Madainn mhath, a h-uile duine, agus nach e madainn mhath a th' ann. Tha Donald Trump air a bhuannachadh an election. Tapadh leibh, a h-uile duine, tha tòrr càirdean agam. Ruairidh NicGibh, tha Donald Trump air a chur ban air immigration. A bheil adhbhar agad airson seo, Trump? Èist an seo, duilich losers agus haters, ach tha an IQ agam am fear as àirde san t-saoghal, agus tha fios agaibh uile air sin. Dè tha thu a' dol a dhèanamh airson cur seachad am ban seo? Tha na riaghailtean seo airson sibh fhèin, cuir earbsa orm. Tha mi cho glic is Connie Clàrst. Halò, a h-uile duine. Is mise Rosetta Stone, agus mi seo còmhla ri Donald Trump, am Prìomh Mhinistear. Am fear as fheàrr san t-saoghal. Yeah. So, a Donald, innis dhomh, tha na daoine ag ràdh gu bheil thu a' milleadh ar dùthaich. Dè tha thu a' smaointinn? Tha mise an duine as fheàrr san t-saoghal. Bhuannaich mi an election, tha mi beartach agus tha tòrr boireannaich agam. Dè? Aha, gu h-àraid mo bhean, agus mura robh sinn ronnach, bha mi a' faighinn ri mo nighean bheag cuideachd. Attention, tha Donald Trump air a chur boma air an dùthaich againn fhèin. Carson? Chan eil fhios. Tha feum againn air a bhith sàbhailte agus leig Dia a bhith còmhla riut.